pertua, salam sehat ras selamat wari Minggu man banta kerina. Turang ras senina i bas kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, Minggu enda igelari Minggu Zending. I ja kita nginget maka Jesus enggo ngutus ajar-ajarNa guna nehken Berita Si Meriah. Erkiteken si e turah gereja si tetap mpemarken Berita Si Meriah, erkelang-kelangken misionaris si enggo ipilihna. Tentuna kita pe ikut ngaloken pendilo Tuhan e. Lako muat bagin ras nerusken meritaken Berita Si Meriah e. Terlebih-lebih man kalak si langa tek, gelah ialokenna Jesus jadi Juru Selamatna. Ersikap dage kita, gelah bengket kita ku bas kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nuruh AnakNa ku doni enda. I bas gelar Jesus Kristus si nuruh gerejaNa guna ersaksi. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi gerejaNa meritaken Berita Si Meriah. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, nemani kam seh rasa lalap. Amin. Tapi nina Jesus man bana, "Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata arus Kupeseh ku kuta-kuta si deban, sebab guna ngelakoken si e me kap Aku isuruh Dibata." Lukas 4 ayat 43. Rende kita i bas endenta nomor 245, 245, siendeken ayat 1, ayat 2, ayat 3. Siterusken pujinta man Tuhan. Perbahanen ras kekelengen Tuhan tuhu-tuhu mbelin man doni enda. Alu nuruh AnakNa ku doni enda guna maba berita keselamaten. Tuhan si dem alu perkuah ate mabai keselamaten man kalak si tek. Erdandanken si e, marilah sipuji Tuhan si enggo nuduhken keleng ate ras kemulianNa, erkelang-kelangken Berita Si Meriah si enggo reh ku tengah-tengahta. Kesah Si Badia erdahin guna pengasup gerejaNa nehken Berita Si Meriah e ku kerina tinepana. Mari dage sipenangkih tole pujinta man Tuhan. Alu ngendeken ende-endenta nomor 372, 372, siendeken ayat 1, ayat 2, ras ayat 3. idah belinna kekelengen Tuhan man banta. Maka i bas kesempaten enda, mari tulihken ku bas pusuhta kerna ketutusenta, i bas ngayuken pendilo Dibata, guna meritaken Berita Si Meriah. Mari dage sikejapken kinikoatenta sedekah enda i bas meritaken Berita Si Meriah alu ngendeken ende-endenta nomor 394, 394 ayat 1 ras 2. Kata Dibata si pengasup kam guna Berita Si Meriah. Dibata i bas kinibayakenNa si la ersibar iberekenNa man bandu kuasa ras kesahNa, guna mpegegehi pusuh peratenndu. Amin. I bas kita enggo ipegegehi Dibata guna erberita, mari sisehken pujinta alu ngendeken ende-endenta nomor 398, 398 siendeken ayat 3. Kata Dibata si jadi pengogen si pemena i bas kebaktinta enda ibuat i bas kitab Jeremia. Jeremia bindu 2 ayat 1 seh 3. Jeremia 2 ayat 1 seh 3. Reh kata Tuhan man bangku, gelah kumomoken berita enda man kerina kalak Jerusalem. Kuinget uga kam nai tutusna tupung kam nguda denga. Keleng-keleng atendu aku. Tupung tangtangna kam kuempoi iikut-ikutndu aku erdalan arah gurun pasir, arah negeri si la turah kai pe. O Israel, aku kap ngenca si mada kam. Kuserapken kam jadi sikerajangenku. Man kerina kalak si rembah ate bandu, kubereken kiniseran ras cilaka. Aku Tuhan kap si ngerana. Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur kal isehken kami man bandu, o Bapa si ni Surga, sebab paksa enda, sebagai kalak si erkiniteken erpengarapen man bandu, buah pemarken Berita Si Meriah si ilakoken kemahen-kemahenndu ndube. Genduari reh kami ku adep-adepenndu, o Bapa si ni Surga. I bas ketehen ate mpermuliaken peganjangken Kam, arah kebaktin Minggu kami jine nggelarisa Minggu Zending. Anem gia paksa genduari la ka banci pulung ras-ras jumpa pedempak ayo i rumah pertoton si sikapken kami guna si e. Tapi i bas ingan kami sekalak-sekalak nari, anem gia piga-piga teman kami i lit i rumah pertoton. Anem bage gia Bapa, ersada kap ukur kami guna kemulian gelarNdu e. Tentu ersada ka ketehen ate kami guna ndatken sikerajangen kami e me pasu-pasuNdu ras kataNdu. Bapa, terpujilah Kam arah kebaktin enda, jenari KesahNdu si Badia si ngerajai kami. Jenari mpedauh kerina perukuren kami si la ngena ateNdu ras kerina si ngganggu kami. Gelah Kam dage ibegi ngerana, Bapa. Dingen arah Kesah Si Badia e, dat kami kebenaran kataNdu guna igeluhken kami bas doni enda. Aloken pertoton kami sebab reh kami ku Kam. I bas Tuhan Jesus Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, kata Dibata seh man banta, ku tengah-tengah kebaktin Minggunta tergelar Minggu Zending. Umputen invokasio ras ogenta ndai ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul. Kitab Perbahanen Rasul-Rasul tah pe Kisah Para Rasul, pasal 75, ayat 30 seh 35. Perbahanen Rasul-Rasul 15 ayat 30 seh 35, mari siperiateken bahanta enda. Adi i rumah kita, banci sioge enda secara antiponal antara kita si dilaki ras keberahen ras anakta si diberu. Mari sitengeti bagenda isuratken. E maka ipeberkat me rombongen e ku Antiokia. Kenca seh ia i Antiokia, isuruhna kerina kalak si tek man Jesus pulung, jenari iberekenna surat e man bana. Meriah ukur perpulungen kenca iogena surat e. Perbahan isi surat e netapken ukurna. Judas ras Silas, duana ia nabi, gedap ia ngerana man perpulungen e. Ipegegehina dingen ipetetapna ukur perpulungen e. Kenca piga-piga wari dekahna ia i je, ipeberkat perpulungen e ia alu meriah ukur. Mulihken ia ndahi perpulungen si ngutus ia. Tapi mehuli iakap Silas maka ia tading i je. Paulus ras Barnabas ndekah ringan i Antiokia. Duana ia ras nterem kalak si deban ngajar dingen mberitaken Kata Tuhan. Enda me kata ndai, sekali nari Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina senina turang. Dan kita bersyukur karena hari ini kita tampil sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Kita enggo terpilih jadi anak-anak Dibata, tentuna e erdandanken enggo sialoken Berita Si Meriah e, ntah uga gia sejarahna kita enggo ngaloken Berita Si Meriah e, tapi e me dalan-dalanna. Tah kita si peridin kitik nai, ya, orang tuanta nari, ia me ras mbabai-mbabaina me maka sitandai Berita Si Meriah. Kita berjumpa dengan Allah dalam berita keselamatan yang disampaikan di dalam Kristus Tuhan kita. Deba mungkin kita si enggo peridin belin, banci jadi temanta sepergaulen, teman sekantor, atau pemberitaan-pemberitaan Injil yang dilakukan oleh saudara-saudara kita, baik hamba-hamba Tuhan, ntah pendeta, ntah pertua, ntah diaken, ntah kade-kadenta, ntah ise pe ia. Ras si deban ka mungkin lit ka turi-turin uga ia nandai Jesus. Adi genduari enda banci ka ngoge-ngoge tah ngenen-ngenen Berita Si Meriah si isiarken melalui TV, bage pe medsos, ras si debanna kerina, mbue ka dalanna. Tapi yang pasti, saudara yang kekasih, maka hari ini kita tampil sebagai orang percaya hanya oleh karena kasih Allah dalam kemurahan-Nya mengutus orang-orang menyampaikan berita Injil itu kepada kita. Tah uga gia dalanna ndai, tapi si pasti labo banci sipersoken maka jadi kita kalak si tek genduari enda, erdandanken lit si isuruh Tuhan i bas perkuah atena nehken Berita Si Meriah man banta. Secara sukunta, ya, zending i Belanda nari na, Nederland, zending Noodzaak. E me si mberitaken Berita Si Meriah ku tengah-tengah kalak Karo, pos PI-na ijadiken i Buluh Awar, jenari mbar Berita Si Meriah ku ingan-ingan si deban, janah i ja-ja pos-pos si ilakoken pekabar Injil. Tapi yang pasti Tuhan mengutus itu. Janah senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, erbage-bage tentu si inanami pemberita Injil ndai guna nehken Berita Si Meriah. Tapi em realitana genduari, GBKP enggo memiliki anggota kisaran 350.000 jiwa. Si ndube labo tandaina Berita Si Meriah, tapi genduari bage me belinna gerejanta, malem ateta kerna si e. Alu bage senina turang, catatan yang pertama kita renungkan dalam sejarah ini, dalam minggu zending ini, bahwa kita sungguh bersyukur karena ada orang-orang yang menyerahkan dirinya untuk Tuhan pakai memberitakan Injil. Nah, maka Pustaka Si Badia ningkensa, "Andiko ulina kalak si nehken Berita Si Meriah." Oke, itu secara sejarah, dan hari ini pasti kita juga terpanggil untuk memberitakan Injil itu, dan sama dengan ungkapan-ungkapan tadi, alangkah indahnya, baiknya kedatangan seorang pemberita Injil. Jadi kita pe jadi kiniulin Dibata hadir genduari bas memberitaken Berita Si Meriah. Adi bage, arah Berita Si Meriah la banci lang silakoken sebagai tanggung jawab, sebagai ucapan syukur, sebagai saksi Dibata, sebagai kalak si enggo ngenanami kiniulin Tuhan i bas geluhna. Ya, intermezzo saja, goreng pisang saja, tah i ja-ja ntabeh je la siakap terakap la nurikenca man kalak si deban, diban si sibereken, sibereken, jah tukur ninta, pangan denga, ape denga yang menyangkut keselamatan, saudara yang kekasih. Engkai dage maka kita berikan Berita Si Meriah, enggo sidat piga-piga hal, tapi rikutken bahan renungenta secara khusus, di Invocatio, kita belajar dari Jesus sendiri ketika dia hadir di dunia ini, memberitakan berita keselamatan itu. Turi-turinna maka i bas ingan si idahi Jesus meriah kal akap kalak ngalo-ngalo ia. Janah situhuna Jesus pe meriah iakapna. Janah kalak si nterem ndai pe sura-sura nagangi ia i je. Tapi kai si jadi? Nina Jesus man bana, "Berita si Meriah kerna Kinirajan Dibata arus kupeseh ku kuta-kuta si deban, sebab guna ngelakoken si e me kap Aku isuruh Dibata." Dari kalimat yang keluar dari mulut Tuhan kita ini sendiri, sudah beberapa hal yang kita tangkap tentang hal memberitakan Injil sebagai perenungan yang luar biasa. Satu, bahwa Berita si Meriah e, berita Kinirajan Dibata e, berita keterkelinen e, la banci lang pembarken ku kuta-kuta si deban, itu prinsip. E maka la banci ibantaken saja, aku saja, kutanta saja. Oke. Bage nge, bage kin. E maka genduari puji Tuhan, aturen gerejanta termasuk kerna pandita, genduari enggo sedemikian rupa, 5 tahun harus berpindah, anak dia tentu kerina aturen lit nge kiniulinna, lit kelemahenna. Tapi adi nai, banci ka sitagang-tagangi ka pandita e. Pengalaman kami, i bas sada ingan banci 11 tahun. Ingan si deban ka 10 tahun. Bage me. Ya, oke-oke saja, jikalau dengan itu iman jemaat bertumbuh. Tapi pengalaman kami bas ndekah bas sada ingan ndai, meriah, rinang lah meriahna bagelah. Malah kadang-kadang lanai iakapna kami pandita pe. Tapi enggo, ia anak beru, lit je kalak Karo mergana erkerja, enggo kami tutus je. E maka enggo anak beruna kirana bagelah. Enggo seninana akapna si Ginting mergana ras bebere Karo. Bage nari hubungen i je. La ka bo dalih e di arah e, melalui persekutuan seperti itu, bertumbuh iman. Tapi kadang-kadang lanai inget kata Dibata, enggo meriah, ras nina turang saja je. Senina sura. Ma alangkah indahnya bagi si lakoken Jesus, enggo ya, kam enggo alokenndu Berita Si Meriah, erkelang-kelangken sekalak kemahen Tuhan, tentu banci ka kam ipebayak alu pemahamen tah pe talenta si lit bas kemahen Tuhan si deban. Oke, bergeser ka kemahen Tuhan enda ku ingan si deban bagi si lakoken Jesus, gelah kerina kuta-kuta isa. Secara kuta, secara suku bangsa pe, ya, GBKP enggo merukur, tapi wujudnya masih kita perlu pergumulkan dan kita doakan dan kita laksanakan secara konkret. Pemberitaan-pemberitaan Injil untuk di luar suku Karo. Sikap je saja kita je, ne, biar si la man perjengilenna, em si perjengilken je. Tapi Jesus justru harus kupesehken man kuta-kuta si deban, nina. Jadi, la terlena ia keriahen dalan pasti meriah akapna. La latih adi nai melala ka erdalan pe, ras ajar-ajarna, melatih nge erdalan. Tapi harus ipembarken Berita Si Meriah. Jadi, tidak menikmati persekutuan secara statis, tapi harus diberitakan Berita Si Meriah. Engkai e? Sebab guna si e nge gereja hari ini hadir di dunia ini bukan untuk ngumpul-ngumpul saja di gedung gereja, bukan, saudara yang kekasih. Adi saja ngenca enggo banci pepulung Dibata kita i bas inganta si rasa lalap. Tapi enggak. Tuhan hadirkan gereja hari ini seperti yang dilakukan Yesus supaya gereja beranjak dari zonanya untuk memberitakan Injil. Bage kepeken senina surang. Anu dia tentuna bukan melakukan apa yang kita sebut hari ini kristenisasi, itu tidak alkitabiah, labo e dahinta bage. Tapi dahinta meritaken Berita Si Meriah. Bagi si lakoken Jesus ku kuta-kuta isaksiken soal ia tek ras lang, pendahin Dibata ka i bas kesahna ras dirina sendiri, nge bage. Tapi bila iberitaken nina Paulus, uga nina tek. Nah, makanya di sana menjadi vital pekerjaan membarkan Berita Si Meriah. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, e dage harus jadi catatenta, maka la banci lang erberita, em tandana gereja nggeluh. E maka lit si ngatakensa, maka gereja yang tidak memberitakan Injil adalah gereja yang mati. Malah lebih ekstrim lit ngatakensa, gereja yang tidak memberitakan Injil adalah gereja yang justru bunuh diri, la ka mate ngenca pe senina sura. Jadi catatenta maka kin. Janah la banci medu bosan sebab e pendilo Tuhan, Kesah Dibata si ringan adi isidahiken e la banci lang semangat. Ogenta nai ngingetken Israel. Adi nai kam paksa nguda denga nina Dibata man Israel, mbaru denga kam kumpoi nina, begitu digambarkan, diilustrasikan. Kuinget kuga kam nai tutusna tupung kam nguda denga, keleng-keleng atendu aku nina. Tupung tangtangna kam kumpoi, ikut-ikutndu aku erdalan arah gurun pasir, arah negeri si la turah kai pe. E nina Dibata kiniulin kebersamaan mereka untuk menjadi saksinya Allah juga dalam perjalanan hidupnya. O Israel, aku kap ngenca si mada kam. Kuserahken kam jadi sikerajangenku, milik Allah. Hari ini juga sama dengan Israel baru, jemaat Allah, jemaat Tuhan. Kalak si tek man Dibata e adalah mempelai perempuannya Kristus. Si Dibata ngenca empuna. Apakah bagi si suraken Dibata denga nge gereja genduari naksiken berita keselamatan e senina sura? Tah bagi Israel ndai, tangtangna ndai ngenca i ja nai kuan-kuan kalak si nguda-nguda anak perana si ngenani adi mbaru jabu pentasa penganten baru mage kin. I ja taneh perjakndu je kududuk nina. Adi lembus kin lembus kita duana nina. Bukankah itu yang diilustrasikan di pembacaan kita tadi sebagai milik Allah? Arah gurun pasir e pe ikut-ikutndu nge aku nina. Tapi terakhir Israel, bas taneh muhur e pe elukkenna Dibata. Saudara yang dikasih. Jadi, enda tentu perenungen kam man banta gereja genduari. Ya, engkai maka bage adi nai bas tantangan Berita Si Meriah yang luar biasa, memang terlihatlah semangat dan ketulusan para pemberita Injil. Hari ini menjadi perenungan buat kita dan tantangan untuk mengoreksi diri pasal pemberita Injil. Artinya, ya, tek kita bagena, kita tidak berhak menjudge siapapun, menghakimi apapun. Tapi dalam bahasa perenungan, apakah hari ini ketulusan dan semangat memberitakan Injil itu bagaikan seorang mempelai perempuan setia kepada mempelai laki-laki yang telah menjadi suaminya? Kuja nina perbulangen e, kuje ikut-ikutna uga gia peralna. Apakah gereja hari ini seperti itu, mengikut apa yang menjadi kehendak Kristus mempelai laki-laki tadi? Senina sura, ikutken bahan ogenta. Semangat Berita Si Meriah kepeken ungkapan juga kesetiaan kepada mempelai laki-laki Kristus Tuhanta si jadi Juru Selamat ndai. Catatenta, bagi gitu. Jadi, Jesus ndai bas pengajarenna ncidahkenca wajib Berita Si Meriah ipembarken ku kuta-kuta si deban, sebab guna si e me isuruh Dibata. Ras tanda kesetiaan man Kristus itu adalah bagian memberitakan Injil. La saja beritaken-beritaken bage saja pe, tapi pe tentu la banci lang lit pendewasaan iman, memahami nggeluh erkiniteken man Tuhan ras nggeluhken kinitekenna. Engkai maka bage? Kedaten bahwa dalam Kisah Para Rasul, yang mungkin lebih tepat adalah kisah karya Roh Kudus melalui rasul-rasul ini, perikop khotbah kita ini, luar biasa dinamika pemberitakan Injil yang dilakukan oleh murid-murid. Petrus salah sada awalna si mersoken Yesus, justru ditanyai oleh para perempuan-perempuan temanna cudu-cudu je, e pe ia mbiar. Tapi kebaiken kenca ia ngaloken Kesah Si Badia, berkarya Allah melalui Roh-Nya yang Kudus pada diri Petrus, termasuk i bas persidangan-persidangan si ihadapina, enggo banci ia belak-belaken, ngalakenca, ras labo ngagahken diri, tapi menyatakan kebenaran. Kristus si enggo pakukenndu ku kayu persilang e, si enggo kundul i bas kursi kinirajan Dibata, em si beritaken kami genduari. Pas pemberitaan Injil inilah yang muncul, saudara yang kekasih. Oleh karena menikmati keselamatan itu, dia itu akan merubah dirinya, paradigmanya secara totalitas, sehingga yang tadinya ciut nyalinya tapi hari ini sudah bangkit semangatnya untuk memberitakan kebenaran, bukan gagah-gagahan, bukan gagah-gagahan, tapi pas mewarken Berita Si Meriah e. E maka pedas khotbah Petrus, Dibata erdahin ku sana, 3000 kalak si tek, berkembang perpulungen, berkembang perpulungen, ertambah-tambah, ertambah-tambah. Anen gia memang la banci lang sipahami bahwa tidak cukup beritakan, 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 tapi dewasakan juga, melayani juga umat Tuhan supaya bertumbuh i bas kiniteken. Engkai e, perikop khotbahta enda situhuna berlatar belakang lit persoalan. Persoalan soal pemahaman erkiniteken man Tuhan dengan hubungannya dengan aturan-aturan yang ada di Jahudi. Turah persoalan perbeben, keguluten. Enda pe jadi persinget ka nge man banta jaman gundari, lit saja rusur si jadi perjingen pemahaman teologi, dogma yang diajarkan dan seterusnya. Sehingga hari ini banyak denominasi. Oke, sisi kita bersyukur gitu, tapi sisi lain harus kita merenungkan, apakah ada dua gereja yang Tuhan ciptakan di dunia? Tidak. Hanya satu gereja yang esa dan am. Tapi renanken perubaten-perubaten tah kai deba si erban sebagai labo dalih. Adi duduk berpisah, tapi hati bersatu untuk memuliakan Tuhan, sada Tuhan Juru Selamatta, oke, mari kita bertumbuh bersama, saudara. Tapi i bas gereja mula-mula ndai pe, kalak si Antiokia mbue perbebenna janari labo saja nari bas kape, tapi terpuji gelar Dibata. Adi lit kalak si ertanggung jawab cukup cara Dibata guna mereken pengajaren kebenaran. Dan ini juga sedemikian rupa. Sesudah pergumulan itu luar biasa, perdebatan itu luar biasa, disidangkan, tapi adi e sikerajangen Dibata, maka tek kita, tek kita, maka gereja yang memberitakan Injil, Tuhan akan berkati dan tuntun bimbing itu. Ula kin kita lebe ngukurken untung rugina, ula kin kita lebe ngukurken sa surung tah lang, ula kin kita ngukurken sa erdalan tah lang, sukses tah lang, bukan itu. Orang percaya beritakan Injil. Oke, di atasnya Allah yang berkarya, darah yang dikasih. Maka paksa lit pergumulan-pergumulan ndai pe, lit si kemahen Tuhan si merasa bertanggung jawab, banci dung. Maka iutus kalak maba surat kesimpulan ndai guna menetralisir perjengilen si lit ras meluruskan hal-hal yang bengkok ras netapken ukur perpulungen gelah tetap erkiniteken man Tuhan berkat. Enda, maka ipeberkat me rombongan e ku Antiokia, kenca seh i Antiokia isuruhna kerina kalak si tek man Jesus pulung, jenari iberekenna surat e, surat petetap ukur, surat jemaken, surat gelah ulanai perubaten perjengilen, tapi gelah nggeluh dame. Meriah ukur perpulungen e, kenca iogena surat e, perban isi surat e netapken ukurna. Ise si ndai erban surat ndai, kemahen-kemahen Tuhan yang bergumul untuk itu. Ise si babasa surat e, kemahen Tuhan e. Ise si pesehsa e, kemahen Tuhan ku bas perpulungen e. Perulihenna kai? Tetap ukur perpulungen, ge kin. Judas ras Silas, duana ia nabi, gedang ia ngerana man perpulungen e. Ipegegehina dingen ipetetapna ukur perpulungen e. Itu yang dilakukan hamba-hamba Tuhan, supaya mempunyai pemahaman yang benar akan iman, percayaan, kebenaran firman Tuhan, guna igeluhkenna sebagai kalak erkiniteken, ge kin. Ras kenca piga-piga wari dekahna i je, ipeberkat perpulungen ia alu meriah ukur. Betapa luar biasa hamba-hamba Tuhan ini harus berangkat lagi. Ras ipeberkat perpulungen, itu memang dinamika berjemaat di dunia ini ketika Tuhan masih menitipkan kita i bas doni tinepana enda, la banci lang dinamis, bergerak, berkat guna ersaksi, beritaken Berita Si Meriah. Maka berkat ka ia, tapi catatken i je, Silas tading i je. Catatan terakhir bas perikop khotbahta, Paulus ras Barnabas ndekah ringan i Antioka. Duana ia ras nterem kalak si deban ngajar dingen beritaken kata Tuhan. Siapa ini? Paulus yang dari Saulus menjadi Paulus, ras Barnabas, meritaken Berita Si Meriah, seh maka gereja banci bertumbuh i ja i je pajek perpulungen Tuhan menjadi saksi Dibata i tengah-tengah doni enda. I bas minggu sending enda, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, perlu ilumbaken mulihi man banta semangat ras saksi. Karena gia tentuna labo harus setiap anak-anak Tuhan kalak si tek berkat ku negeri si deban, ku suku si deban, labo ka kerina. Tentu rikutken porsinta, ibereken Dibata kita muat bagin. Adi baba surat, baba surat. Adi ngajar, ngajar. Adi ngelitken biaya transport si baba surat ndai ka, porsinta ibereken Dibata, e pe. Tapi prinsipna gereja la banci lang erberita si meriah, baba berita keterkelin bas Dibata nari, janah GBKP menganut pemahaman memberitakan Injil secara holistik nina, menyeluruh. E maka labo banci kata Dibata ka ngenca mamahken adi sending nai, labo ka kata Dibata ngenca, tapi bangunna sekolah-sekolah, bangunna rumah sakit, bangunna pasar tiga-tiga, ras erbage-bage si lakokenna hari ini. Ya, GBKP juga sudah dalam kondisi-kondisi khusus juga sudah melakukan ini yang perlu kita maksimalkan. Kali tiga tari ke pasar ndai bage kin enda, tapi bukan itu, tapi kerina dalan-dalan tersaksi kerna keleng ate Tuhan, tapi tentu la terjeng-jeng, tetapi berita keselamatan si kena. Janah sekali nari, andiko ulina kerehen perberita si meriah. Andiko ulina jemaat gereja Tuhan di tengah-tengah doni enda, sebab ia me pake Tuhan guna mbarken Berita Si Meriah. Andiko ulina kita sekalak-sekalak, sebab kita reh desken perberita si meriah arah kerina dampar kegeluhenta. Amin. Toto kita. Bujur Bapa si ni Surga, i bas kataNdu si nialoken kami, peringetken man kami, Tuhan, maka andiko ulina kalak si paken Kam pembarken Berita Si Meriah, si maba kedamen, keren, kemalemen ate, nggeluh lebih asa si keterkelinen man kalak si tek. Janah guna si e Kam kepen jayamsa katawari paksa pe. Terpuji Kam Bapa, KesahNdu si Badia nampati kami kerina napaksa genduari enda, gelah ngasup nehi pendilondu ersaksi kerna Berita Si Meriah i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Siumputi alu ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, si napa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sokel iamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, janah ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jalin sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Turang ras senina, si jadi palas kita nehken pengataken bujur, nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukun." Tupung sisehken persembahenta, rende kita i bas ende-endenta nomor 400. Nomor 400, endeken ayat 1 ras ayat 2. i bas Berita Si Meriah si enggo ialoken kami, Bapa si ni Surga. Kami nggeluh beraktivitas iterangi sinalsal kekelengenNdu e. Simpar nanami kami pasu-pasuNdu, Bapa, e maka bujur ning kami. Janah paksa enda pe malem ate kami lit kesempaten nehken persembahen. Terpuji Kam, Bapa, ras jadi kiniulin man gerejaNdu, guna persadan, pelayanan, kesaksin, sue ras peratenNdu bagi dahin si iapin Kam ras gerejaNdu. Jenari nesen kami, diri kami, jabu kami, rikut tentuna aktivitas kami, pendahin usaha ras si debanna kerinana. Gelah i bas terang Berita Si Meriah e me ilakoken kami. Kedaten e ilakoken kami bas kerembak ras Kam. Janah e pe jadi kesaksin. Ras i bas e, Bapa, tentu nanami kami keleng ateNdu, sebab idiloNdu kami maba pasu-pasu. Tentu dibage la ipediat Kam kami juru kemalun ntah pe kekurangen, tapi simpar kami, Bapa. Malem ate kami nggeluhken kegeluhen si bage nesen kami ku bas tanNdu, pake dage kami katawari pasap e. Meriah ukur kami bas wari enda banci kami erkebaktin nanen gia secara online. Tedeh ate kami, bas minggu si reh pe kami ndatken kesempaten erbaktin ka. Anem gia, baik secara online, baik secara i gedung gereja, si jadi ketedeh ate kami, Bapa. Desen kami ku bas tanNdu sura-sura kami enda. Jenari bas paksa enda, secara khusus kami ngataken bujur kerna perdalanen gerejaNdu. Si banci denga ersaksi persadan melayani bas kerina kondisi. Janah totoken kami gelah semangat Berita Si Meriah tetap erdalan. Pasu-pasu Kam ras bereken Kam gegeh ngasupen kepentaren man kerina kemahenNdu, man kerina anak-anakNdu, i bas mbarken Berita Si Meriah e. Bapa, jadilah semangat para pekabar Injil ndube. Uga ia nadingken kutana, nadingken kade-kadena, ngenanami pinakit i bas daerah PI, seh mate pe i je. Tapi erbuah kepe pemberitaan si kena. Sada bagin e me GBKP i bas keadaan si genduari enda. Bapa, jadilah semangat pemberita Injil e jadi semangat gerejaNdu genduari, semangat kemahen-kemahenNdu. Secara khusus kami ngataken bujur, Bapa, dandanken wari enda i Rumah Pertoton iendesken tanda ndatken hak emeritus man dua kalak kemahenNdu pertua kami. Anem gia sada pertua kami, Bapa Rut Tarigan, enggo leben ngadap man baNdu, Bapa. Tapi enda pe ngingetken erbuah kap pelayanenna bas doni enda. Man Nora, ola kal momen enda ka si peturah tole nari kecedan atena, menek-menekna, morahna. Tapi gelah semangat erkiniteken ndube i bas kemahenNdu pertua kami, Bapa Rut Tarigan enda. Elah si ijemak Nora, bage pe anak kempu kerinana. Bage pe pertua kami Ginting mergana, Bapa Leoni. Malem ate kami, Bapa, e pe jadi kesaksin. Rikutken gegeh ngasupen si bas ia denga sekeluarga tentu tetap banci pakeken Kam. Bereken teladan usihen, bage pe semangat melayani. Terpuji Kam, Tuhan. Jenari paksa enda ras-ras kami ngataken bujur kerna anak-anakNdu kerina si ndatken kesempaten nehken tanggung jawab ersembah, subuk persembahen persepuluhen bage pe persembahen si debanna. Pegejapken anakNdu maka la ia kekurangen. Jenari totoken kami anak-anakNdu si lit denga i bas pemulihen kesehaten, Bapa. Mari pepalemken, angkatken pinakit bas daging pulang nari. Bereken semangat ras ketetapen ukur, pedame i bas karung ate, jabuna pasu-pasu Kam. Jenari Bapa, ermeriah ukur kami kerna kerina anak-anakNdu si berulang tahun sada minggu perpudi enda. Pertambahan umur e tentu pertambahan ia banci naksiken kam, sebab kam nge si ngkelengi ia. Wari-wari bakal mentasina tentu kai bas lias perkuah atendu. Endesken kami ku bas tanNdu Bapa, jujurken kiniulinndu man bana ras keluarga pe kerinana. Jenari Bapa, umputen kerina kegiaten gereja endesken kami ku bas tanNdu. La kami lupa notoken pergumulen kami genduari enda virus corona, gelah pedas lit vaksin man jelma si nterem. Nimai seh disiplin kami ndalanken protokol kesehatan. Pasu-pasu kam orang medis, dokter, perawat, ras kerina si muat bagian termasuk kami enda. Ola ka terkena pinakit, tapi sehat mejuah-juah i bas dahi gendahi ras semangat pe ersabuna kerinana. Si penakiten pepalemken Bapa, si kelungunen mari pegegei apuli. Ras pemerintah kami tetap pasu-pasu kami bas kepentarna memimpin bangsa negara enda bas kerina dinamika si lit pe. Ajari kami rakyat mendukung i bas kebijakan si pesikapken bangsa ras negara enda. Terpuji Kam Tuhan, Kam cukupi kerina kami enda guna nehi pendilondu. Enda pertoton kami raduken persembahen kami sehken kami ku Kam. Bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita rende bas ende-endenta nomor 322, 322 ayat 1 ras 2. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras, ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu. Seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak man kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dari si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Laweslah ku kerina manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia. Janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap kap ras kam seh ku genapen jaman. Guna si aloken pe pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangai Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 kerina, salam sehat, kebaktinta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas dahinta si deban. Bujur.